Dia adalah Mega Rani Reke. Anak camplong. Anak camplong. Mantan atlet kempo. Su balom mantan sih, masih e, masih. Kaki masih enak? Kaki masih enak. Cuman sonde aktif le, balom aktif. Kaki masih enak ya? Masih. Ya, karena dia su live TikTok ini pasti su dari tahun berapa ya? Udah tambahnya tahun 3, hampir 3 tahun. 3 tahun lalu ya. 3 tahun lebih. Sampe dong bilang awal-awal tu bilang dong ni gila. Dari yang dong bilang katong gila, cari uang sampe sebegitunya. Abis itu son ada kerjaan, tiap hari 24 jam live TikTok. Son jelas. Tapi sekarang akhirnya dong semua su tau, tanpa be harus kasi tau to. Iya. Minimal satu hari tu be dapa tu paling sedikit tu 1 juta. Paling sedikit 1 juta satu hari. Satu hari. Kali su 30 hari. Son tau e. Tapi kalo ada rejeki banyak ya, pokoknya paling standar tu 2-3 dong. 2-3 juta per hari. Dari live TikTok. Dari live TikTok. Wih, Kupang panas ni berapa hari. Wih, bisa. Bilang BMKG bilang mau hujan. Nah, ini son tau hujan-hujan apa segala macam. Tambah panas ni, katong pake kipas dua memang. Bae Acero enak katong yang kipas ni. Lupa omong kosong lagi, guys. Beli kipas ni, ai. Tuhan, ai. Oke. Oke. Hari ini kotong pasiar oto. Ko ini dia su ketawa duluan. Be langsung ketawa, be bilang, "Ada hujan angin apa bisa undang beta seorang Mega Reke yang tidak ada keahlian apa-apa?" Itulah yang lu son tau tu, kenapa be undang. Ha, be sampe sekarang su son tau Kak Jo undang beta tu karena apa. Kotong semua manusia ini spesial, Ega. Siapa pun dia, spesial di dia bidang masing-masing. Betul. Ega spesial di Ega bidang, beta juga spesial di bidang. Begitupun yang lain. Jadi yang orang kan, beberapa orang tanya bilang, "Kenapa undang satu ko dia ada apa, dia ada apa?" Makanya. Tapi kan kesuksesan masing-masing orang tu kan beda, terus dia pung cerita hidup tu banyak hal yang kotong bisa ambil. Betul. Asik. Dan hari ini, dan hari ini kotong akan pasiar oto dengan salah satu anak muda yang, ko ini dia suka, ini Kaka Ben akan komen yang sampe hina pun, sumpah. Dia adalah Mega Rani Reke. Anak camplong. Anak camplong. Mantan atlet kempo. Su balom mantan sih, masih e, masih. Kaki masih enak? Kaki masih enak. Cuman sonde aktif le, balom aktif. Kaki masih enak ya? Masih. Masih. Tapi kan su sibuk to, sonde pernah apa lagi to? Iya, sekarang su kerja pulang sampe malam, jadi sonde latihan. Karena latihan tu butuh waktu ekstra untuk katong latihan. Dan katong harus fokus. Kalo katong hanya latihan sebatas begitu, katong mo dapat apa? Dari latihan kan katong usaha untuk latihan tu katong yang pertama katong dapat ilmu, yang kedua katong dapat prestasi. Wes. Betul to? Aneh. Balom apa-apa dia su bermain kata-kata, Pak. Ini Mega Reke, Pak. Anak camplong, Pak. Anak camplong. Oh, jadi masih apa lah ya? Masih jadi anak. Tapi sonde turun ni bertanding apa sonde to? Masih itu terus. Dia juga adalah influencer. Cih, influencer papa ya. Walaupun macet-macet. Walaupun memang dia sonde fokus di situ. TikTokers juga. Nah, kalo itu be fokus. Kalo itu memang, ya, itu yang mungkin kotong akan spill sedikit-sedikit di sini. Mungkin yang belum tahu, tapi sekarang beta lihat sudah mulai rame yang live-live TikTok, apa segala macam. Iya, be lihat sekarang hampir semua su live TikTok, tapi be sonde tau e, tujuan dong live TikTok tu untuk apa. Iya. Karena ada yang hibur diri, tapi kalo beta tujuan lain. Be langsung jujur dulu. Ini orang tujuan lain. Beta tau kalo dia ada live, berarti ada sesuatu. Nah. Dan itu kotong pantau sa dari bawah su nonton. Dan son pernah kosong, nah, dan itu yang kotong akan bahas nanti. Ya, karena dia su live TikTok ini pasti su dari tahun berapa ya? Udah tambahnya tahun 3, hampir 3 tahun. 3 tahun lalu ya. 3 tahun lebih. Sampe dong bilang awal-awal tu bilang dong ni gila. Dari yang dong bilang katong gila, cari uang sampe sebegitunya. Abis itu son ada kerjaan, tiap hari 24 jam live TikTok. Son jelas. Tapi sekarang akhirnya dong semua su tau tanpa be harus kasi tau to, Kak. Iya. Dong sedikit banyak. Dan Kak Jo punya juga akhirnya sempat. Beta sempat merasakan enaknya live TikTok sebelum akhirnya memutuskan untuk vakum karena bukan karena apa-apa. Masih rame, tapi ada kesibukan lain. Ya, iya toh. Kalo dulu kan, weh, kotong pagi, siang, sore, malam. Sore, malam. Dan be sebelum kerja pun be live itu mungkin orang bilang 24 jam. Sampe be mama bilang, "Lu cari-cari uang, nanti itu uang pake untuk lu biaya rumah sakit." Hanya karena terlalu fokus cari uang. Betul lah. Karena live TikTok ni kalo su enak itu makan minum su sonde toel lai. Oke, maksudnya sapa sih yang kalo bilang mau dapat uang dong son senang? Iya, betul, tapi istilah dari dong bilang katong tu dapat uang gampang. Kalo dong bilang, selalu dong bilang tu katong dapat uang tu uang gampang. Kalo itu be son tarima. Be son tarima karena katong pung proses untuk sampe jadi host TikTok dan mendapatkan banyak penghasilan dari TikTok itu sonde gampang. Sonde gampang tu karena katong butuh waktu, ke contohnya yang lain dong bosong coba live, penonton banyak, belum tentu bosong bisa dapat uang dari TikTok. TikTok tu ada dia punya marketing sendiri ju di dalam. Betul, nah, harus ada marketing. Dan itu tu butuh proses. Beta mungkin 1 tahun lebih, beta live TikTok awal tu beta dapat 50.000, Kak Jo. 1 tahun lebih 50.000. 50.000. Tapi sabar, Ega, sebelum kotong lanjut lah. Lu live TikTok awal ni. Memang lu su tau? Belum tau. Itu menghasilkan ko sonde? Itu karena boring, ke iseng-iseng, dengan ke pengen cari tau. Nah, sapa yang kasi tau bilang ini ada ni live TikTok? Son ada yang cari tau dan beta cari tau sendiri, Kak. Beta tu orangnya tu cepat ke penasaran dan kepo. Jadi apa pun aplikasi tu be akan ke coba-coba. Terus be tiba-tiba be iseng, be live. Live begini ada orang yang kasi be gift. Terus dia live muncul, pertama live pertama langsung ada yang kasi gift. Dan itu katong pung anak Kupang, jangan pikir anak Kupang tu son ada yang banyak uang, dong semua tu sultan. Kata istilah di TikTok tu sultan, jadi selalu ngomong sultan. Betul, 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 betul. Dulu tu anak-anak Kupang semua yang kasi be gift, akhirnya beta tau. Walaupun itu cuman hanya gift tu satu-satu koin, itu tu masih sangat murah. Itu satu koin dulu tu sangat berarti buat beta. Iya, betul. Dan itu tu ada be pung kawan namanya Iki dan Ken Lau. Dong yang kasi be gift paling pertama dan akhirnya dong yang jadi moderator sampe sekarang. Dong dua yang sultan dulu orang bilang. Dong dua tu dulu sultan. Sultan Mawar dan Sultan Jeruk. Sultan karena kalo mau kasi gift itu kan katong harus top up to, pake. Iya, dong, dan dong yang tau duluan cara top up. Beta pun sonde tau cara top up. Dong yang kasi ajar beta, akhirnya beta dapat penghasilan di TikTok. Be liat begini dapat, ana mendapatkan 3.000. Be bilang, 3.000 rupiah. Be langsung senang, awal langsung dapat 3.000. Be bilang, "Weh, ini be senang." Be langsung coba-coba, be fokus, kayaknya begini, kayaknya dapat uang ni. Cuma be coba lai, be jadi akhirnya be fokus selama 1 bulan tu be live terus. Hanya mau penasaran untuk cari tau apakah ni uang ni bisa keluar ko sonde. Karena dia dalam bentuk dolar to. Betul, betul, betul. Terakhir be coba bagini, dia hanya bisa tarik tu saat itu tu harus minimal 50.000 baru bisa tarik. Iya. Jadi pas 60.000 saat itu. Jadi be langsung coba tarik di Dana. Tarik bagini berhasil. Itu tu langsung be kas naik story, semua orang sampe bingung tanya, bilang, "Ini kenapa?" Be son mau kas tau dolo. Be son mau kas tau. Akhirnya dari situ tu yang awal karir su dari TikTok. Dapat uang banyak sampe sekarang ni. Ya, setidaknya son terlalu susah-susah. Tuhan e. Ini bocoran buat bapa mama, basodara. Buat bapa mama di Camplong juga. Ini bocoran, kalo dikalkulasi ya, Ega, beta berteman dengan dia memang sudah cukup lama dan beta tau dia punya pendapatan ada ratusan juta ada dia. Iya sih. Iya toh? Memang. Karena memang setiap kali dia live tu kadang satu hari tu bisa lari lewat dia pung gaji di kantor 1 bulan. Kalo itu sih, be mau menyangkal juga. Semua su tau. Iya, toh? Kak Jono dong juga su tau. Kotong su tau semua. Minimal satu hari tu be dapa tu paling sedikit tu 1 juta. Paling sedikit 1 juta satu hari. Satu hari. Kali su 30 hari. Son tau ya. Tapi kalo ada rejeki banyak ya, pokoknya paling standar tu 2-3 dong. 2-3 juta per hari. Dari live TikTok. Dari live TikTok. Memang ya, dulu yang TikTok lagi rame-rame yang tahun lalu itu kan. Itu lebih rame-rame lai, itu be dapat banyak, Kak Jo. Iya. Be dapat hampir 7 juta. Satu hari. Ya, tapi itu son setiap hari kan. Kalau katong live tu son dia harus setiap hari to. Iya, karena kalau dia pung marketing tu kalau katong setiap hari itu son baik istilah. Oh, eh? Karena akhirnya nanti orang bosan deng katong. Jadi katong harus ada dia punya jadwal-jadwal jam biar katong live, orang juga tetap senang deng katong. Itu teknik apa sih yang buat orang betah nonton live dan orang bisa gift itu? Bagi dolo, ini pake obat, jang sampe ame obat dicamplong. Obat camplong. Sonde, itu karena nyaman sa, katong kasi nyaman orang sa. Cara kasi nyaman bukan dengan berarti katong ke yang sembarang-sembarang begitu to. Ya kasi nyaman ya, katong berteman baik. Tujuan katong live TikTok ya, tujuan satu sa, katong cari teman sa. Iya, betul. Dengan be senang dengan ada TikTok, akhirnya katong berbuat banyak hal positif. Walaupun entah di luar sana banyak yang tau atau sonde, tapi be su rasa puas dengan apa yang katong lakukan sekarang. Termasuk Kak Jo ada di dalam juga. Iya. Salah satunya itu, katong, ya, buat informasi, katong ada beberapa teman tu yang host-host TikTok ya, ada buat anak timur semua. Nah, anak timur semua yang ada di mana, di Batam, di Surabaya, di mana segala macam tu. Katong buat satu komunitas namanya TikTok Peduli. Jadi tahun lalu itu katong mulainya, dan waktu rame-ramenya TikTok waktu itu ya. Iya. Jadi penghasilan dari TikTok tu katong potong untuk dimasukkan ke kas TikTok Peduli, lalu dibagikan ke orang-orang yang membutuhkan. Membutuhkan. Yang pertama itu di Kefa ya, waktu itu. Katong pi Kefa. Di sekolah di Kefa, terus kali itu di mana tu? Di penjual koran, nah, yang di Dengan yang terakhir? Terakhir itu di TPA. TPA. TPA Alak. Memang saat ini lagi vakum karena mungkin semua su sibuk. Semua su sibuk. Tapi tetap, katong punya program masih tetap jalan, guys. Jadi, kalau ada yang mau langsung donasi, donasi, masih bisa. Bawa ke sana itu QR code tu. Nah, besok bawa. Ada itu, nanti ya ada nomor rekeningnya di bawah lah. Katong sekalian promosi ya, Kak Jo. Betul, ini promo. Dulu tu be son menyangka, Kak Jo, kalau katong akan buat hal positif seperti ini. Memang dulu pernah gagal. Katong pernah coba buat deng Susi Rara dong. Dulu katong pernah mau buat program sama kayak yang katong buat deng Kak Jo. Tapi itu gagal karena katong pikir tu sonde semudah apa yang katong pikir ternyata. Ya, betul, betul, betul. Katong boleh pikir omong enak-enak bilang, "Ai, buat ini ni enak ni, katong bantu-bantu orang." Tinggal kasi uang, tinggal pi antar, tinggal kasi uang, tinggal pi antar. Tinggal pi antar, sudah. Tapi ternyata pada saat katong jalan, memang son bisa, memang susah. Itu tu perlu perjuangan, perlu doa, betul, perlu semua. Akhirnya itu program jalan. Tapi be bersyukur akhirnya be kenal deng Kak Jo, kenal Kaka Ben, kenal semua-semua teman-teman yang di TikTok dong. Katong buat ini hal positif ya, setidaknya katong son berbagi, karmana e? Sonde perlu buang-buang katong pu uang di dunia hiburan. Ya, betul. Setidaknya katong masih simpan uang. Menyisihkan untuk teman-teman atau anak-anak yang membutuhkan. Itu sekilas info, katong balik lagi ke Ega punya sepak terjang di dunia live TikTok ni. Apa le? Kalau total tu su berapa banyak? Ingat sonde? Kalau sekitar sa, kalau untuk mau dia punya patokan kurang tahu berapa, karena be dapat berapa be langsung ke habis, memang be sonde mau pikir. Istilah ke ini uang ni ke orang mau bilang uang gampang. Walaupun beta sonde dapat yang gampang ya, orang berpikir kan uang gampang to. Daripada ke kalau katong dapat rejeki banyak tu dengan cara ya itu uang katong jang terlalu simpan-simpan. Jadi uang yang be dapat saat itu be langsung ke kasi abis sa, kasi abis deng ke kasi orang tua, kasi ade-ade dong, atau keperluan apa dalam rumah, pokoknya yang bantu-bantu orang, begitu sa. Dan itu tu be percaya bahwa be bisa dapat sampe istilah apa e, kalau mau hitung-hitung bisa dapat sampe 400 dong, kalau 400. Kalau mau hitung. Kalau mau hitung ya, dari awal ya. Bisa lebih, kalau mau dari awal bisa lebih. Wah, ini 400 juta dalam waktu 3 tahun, nah. 3 tahun, 3 tahun. 3 tahun main TikTok. Wih, itu seorang Mega Reke. Belum yang lain, katong teman, basudara Om Kobus. Wih, kalau Om Kobus dia dapat banyak, karena dia selalu masuk peringkat. Dia tiap hari juga, toh. Dan itu dia masuk peringkat 1 terus, satu hari penghasilan bisa dapat 20 juta, 30 juta dalam satu hari. Iya, betul. Itu ya. Tapi be rasa sekarang su banyak yang tahu lah. Banyak yang tau, su banyak yang live. Tapi trik-triknya untuk tetap mendapatkan pundi-pundi dari live. Pundi-pundi dari live tu butuh perjuangan, butuh proses. Bagi dolo awal-awal yang ni Ega dengan ni Om Kobus tu karmana? Itu kalo mau bilang kaka, itu kalo memang dapa hujat, be bisa dapa hujat. Saat itu tu hanya karena untuk mau mendapatkan uang ya, jujur e. Katong, be rela sampe mandi ka. Mandi di pinggir jalan, tapi bukan itu, untungnya be pu rumah kan gang to, jadi sonde banyak orang yang nonton. Mandi, abis itu ini coret muka, jual ikan. Kalo itu kan katong ada ke pertandingan, ke PK-PK lawan begitu, antara Sultan dan Sultan. Kalo ke katong kalah ya katong harus buat challenge yang ke begitu. Dulu ke katong bodok sa, katong terlalu apa ya, terlalu panas karena dapa uang, ke rasa ke uang cepat gampang dan begitu ya katong buat. Sampe be dapa hujat, kaya hujat ni terlalu sangat banyak. Tau kan orang Kupang semua kalo dong liat begitu tu, be son mau hujat orang anak-anak Kupang, cuman kalo banyak orang yang dong son pernah tau itu karmana, dong hanya langsung ke omong-omong sa kasi jelek-jelek katong. Dong sampe pernah omong bilang hanya karena mau dapa uang sa bisa sampe begitu macam tu. Hanya mau dapa uang sa bosong sampe buat bosong bunuh diri. Begitu tu, ke kata-kata tu yang buat katong sakit hati dengar. Cuman be buktikan ka, be son mau, awalnya tu be pikiran. Be pikiran ke orang semua su omong beta hanya mau dapa uang sa sampe katong rela untuk begitu tu. Tapi lama-lama be belajar, be harus buktikan bahwa hal yang bosong bilang be dapa gampang, be harus kasi tunjuk di bosong dengan hal positif ju. Setidaknya mungkin sekarang dong su banyak yang tau to. Iya, betul, betul. Kalo itu susah, guys. Susah. Susah untuk dapat itu gift, guys. Memang, apa ya, bisa pake tantangan yang sama ke kalah mandi atau menjual ikan atau coret-coret. Dulu awalnya katong pikir dapat uang, katong harus dengan cara begitu. Tapi sekarang sonde perlu begitu sih. Sekarang ya palingan katong live, katong berbagi, intinya katong ada manfaat dalam live TikTok sa. Karena dulu kan beta sih kalo mau bilang beta son ada manfaat sih, beta hanya live asal-asal omong, omong orang, omong orang terus. Tapi sekarang tanpa katong omong orang, katong juga bisa dapa gift sih. Itu tergantung dari memang niat sa. Niat sa. Wih, 400 juta ni kan. Lebih, lebih, lebih. Bisa lebih, ya? Bisa lebih. Luar biasa. Tapi di dalam TikTok juga katong dapat, katong bukan berarti katong dapat sendiri, Kak. Iya. Katong tetap harus ke bagi-bagi dengan yang lain. Dulu tu zamannya ke Kak Jo dong belum gabung tu, katong setiap hari tu ada yang ke live tu, yang orang membutuhkan tu, yang ke anak-anak yang anak panti dong semua tu, dong masuk di ini room, akhirnya katong harus kasi yang katong punya gift tu, kasi di dong, begitu. Jadi be rasa senang. Jadi ke kalo bosong, guys, kalo bosong ada uang banyak, jangan coba untuk bosong top up. Karena kalo bosong sampe top up, bosong uang akan habis karena katong punya rasa untuk berbagi deng orang tu tinggi. Betul. Be yakin semua orang tu dia ini apa? Punya jiwa sosial. Punya jiwa sosial tinggi. Sapa pun itu be yakin dia ada jiwa sosial. Hanya karena mungkin karena dia son ada kesempatan itu, son ada uang atau apa pun. Tapi kalo sampe bosong ada uang dan bosong su tau cara gampang untuk bosong berbagi, di itu TikTok tu terlalu banyak yang katong bisa berbagi di orang. Bukan hanya orang katong di Kupang sa, katong bisa dapat pelajaran juga dari itu TikTok. Terakhir bagi-bagi-bagi, nanti bosong lupa uang habis. Be pernah begitu to, Kak, gara-gara saking enak kan, dulu kan katong selalu dapat dari orang, orang kasi katong gift to. Sesuatu kali katong coba ke kasi orang gift, itu memang ada rasa kenikmatan sendiri, Kak. Katong ke bagi kembali orang, akhirnya sampe lupa. Sampe ya uang dari be penghasilan semua ya beta top up kembali be kasi orang. Tapi sekarang beta su coba untuk mo tabung, maunya ke dapat, su son ke dulu le, son kasi habis semua langsung begitu. Belajar untuk tabung supaya apa yang katong kerjakan katong dapat hasil, rasa ju, supaya ada hasil. Memang lah, karena dapat itu barang sonde gampang, jadi jang buang-buang sembarang. Jadi bosong yang ada live-live TikTok tu semangat, guys. Semangat. Temukan apa ya? Bosong punya. Bosong punya apa sendiri lah. Pokoknya jadi diri sendiri lah. Di TikTok tu ada juga, ini harus katong nanti bawa orang. Tapi intinya di TikTok tu jangan tergoda dengan apa pun, karena bahaya. Bahaya. Di TikTok tu banyak hal yang sangat bahaya. Kalo iman son kuat, katong akan terjerumus. Terjerumus. Jadi, Pilah-pilah lah. Pilah-pilah mana yang baik, mana yang sonde. Betul, betul. Mana yang harus diambil, mana yang son perlu diambil. Sonde lu tacelop. Tacelop ada. Astaga. Tuhan. Terus sekarang kenapa jarang-jarang? Karena sibuk atau masih tetap live? Kalau untuk live sih, sonde ke dulu lai 24 jam. Tapi kan sekarang be su kerja to, kaka, kerja sa pulang su malam. Tapi tetap be tetap, orang mau bilang ni, weh, Mega, sampe ana-ana bilang, "Weh, Mega, kalo untuk uang ni, lu son tau rasa cape." Kalo mau bilang ni kaka jua, beta tau cape. Kalo pulang kantor tu su sangat cape. Tapi beta mungkin su karmana e, kebiasaan ko, jadi ke tetap be harus fokus untuk be live. Tapi cari uang di TikTok happy na. Sangat happy. Kotong sekaligus dapat teman baru, kotong bisa bercerita dengan orang baru, kotong bisa dapat ilmu baru di TikTok. Dan kalo kotong pintar kelola uang, kotong bisa dapat uang ya banyak begitu. Dengan cara ya, kalo kotong dapat hari ini, kotong belajar untuk kotong tabung sedikit-sedikit. Walaupun son tabung semua, tabung sedikit-sedikit, akhirnya tabungan kaget pas lihat begini, wow. Ayo dari TikTok nih, guys. Ini Ega mau nih traktir kotong. Kaka Bente langganan main survei traktir sama kasih. Ega pung sekarang gue sadis. Tapi memang harus begitu sih. Oke, Ega, beta mau tahu Ega punya pengalaman selama di Kempo waktu itu. Oh, di Kempo. Oh. Itu awalnya kenapa masuk Kempo, ikut Kempo? Ikut Kempo tu karena katong tu turun-temurun istilah ka. Be pung bapa pung didikan tu sangat keras. Dan memang be harus berbagi sedikit kalo kaka Jos tanya begini, jadi be berbagi sedikit ya bagi yang nonton biar dong juga tau sedikit. Be bapa pung didikan tu sangat keras, yang di mana dia suruh wajib untuk kotong semua tu harus tau bela diri. Dari be pung kaka sampe be pung adik semua kotong harus bela diri. Bukan untuk kotong harus cari prestasi, yang penting setidaknya kotong bisa menjaga kotong punya diri sendiri. Jadi semua kaka adik? Semua kotong bela diri. Sabar, semua kan perempuan to? Ada laki-laki satu. Laki-laki satu, perempuan? Perempuan lima. Lima. Jadi wajib untuk bapa suruh katong semua bela diri. Dan kaka, itu be pung bapa pung kasi latihan katong tu orang bilang, mo bilang orang gila. Yang di mana katong setiap hari su latihan, katong kan latihan kan di Camplong di Oelamasi to kaka. Dia tu jarak agak jauh ju. Katong pi latihan, pulang tu su cape, kaya katong latihan abis tu jam 8. Jam 8 malam, pulang be bapa akan kasi latihan katong lai kaka. Apa yang katong dapat hari itu, saat itu katong harus kasi tunjuk ulang deng be bapa. Dan be bapa buat katong guling-guling di rumput to ni kaka. Ada le, kalo ke orang-orang be bapa pung teman-teman yang orang-orang penting dong datang di rumah Camplong kaka. Biar acara sidi, be kaka pung acara sidi. Bapa suruh katong atraksi kempo, katong atraksi kaka. Acara yang sangat tidak nyambung. Dulu ni be ke marah be bapa, dulu pernah ke katong jengkel deng be bapa deng be mama. Bilang, "Kenapa ke bosong didik katong sampe begini macam?" Suruh be pung kaka sa katong lari sa kaka. Bapa ikut dari blakang ni tabrak katong deng motor kalo katong berhenti lari. Saking kerasnya. Katong sampe benci deng bapa, sampe bilang, "Bapa ni karmana tong siksa katong," sampe katong ada titik yang ke pamalas deng bapa gitu, katong son mau baomong deng bapa. Karena bapa pung didikan katong talalu sangat keras. Tapi sampai sakarang baru be sadar. Be sakarang kalo be bapa pung didikan semua tu bermanfaat untuk katong pung hidup. Be bapa kas ajar katong dengan cara begitu tu katong harus tekun dengan apa pun yang katong kerjakan. Be bapa bisa kasi katong pekerjaan ni kaka. Ke tofa rumput ta, contohnya ke tofa rumput atau pili kotoran. Katong son boleh pili ambil semua. Katong harus ambil satu-satu baru katong lari ka. Pokoknya dalam rumah tu ke militer begitu sa. Pokoknya son tau e bapa ni gila apa e untuk katong semua. Tapi katong semua tu ke militer dalam rumah sampe kalo katong sampe ke dengar be bapa pung suara sadiki sa katong harus lari. Semua kena, semua kena be bapa pung didikan. Dan bukan hanya katong anak-anak sih, hampir semua keluarga, sampe tetangga-tetangga di Camplong sudah ada yang orang-orang Camplong yang su pernah merasakan be bapa pung didikan. Basong pasti rasa sama apa yang katong rasa. Be bapa talalu keras ka. Katong kalo persyaratan di rumah, kalo katong sonde peringkat 1, katong akan dapat tempeleng terus di rumah. Betul. Harus peringkat 1, baru katong dapat sayang. Jadi itu tu yang buat katong, dulu tu ke katong rasa ke terbebani. Tapi be baru sadar kalo be bapa kasi ajar katong tu buat katong yakin bahwa kotong pung diri tu bisa. Semua orang tu sebenarnya bisa, buat apa pun tu dia bisa, hanya karena dia sonde percaya diri sa. Kalo katong karena su ketakutan deng be bapa harus peringkat 1, jadi be fokus untuk setiap kali be sekolah, be harus peringkat 1. Dan puji Tuhan, ya be pung nilai ya bagus. Sampe sekarang dari be bapa pendidikan, be sangat bersyukur akhirnya katong mau dibilang anak pintar juga, be mau puji be pung diri sendiri nanti dong bilang ni. Setidaknya paling beruntung lah kalo masuk sekolah ya nilai bagus, dapa peringkat, sudah yang penting pulang su dapa pukul dari orang tua. Amat, e. Ya. Standar lah. Ih, terlalu banyak e. Kalo untuk mau bilang didikan tu, kalo mau be bisa ingat-ingat ni be rindu deng itu didikan semua. Dulu ni katong benci skali, ma skarang be tau rindu mungkin karna katong su besar. Skarang masih guling-guling? Su sonde, katong su besar semua, jadi bapa su, bapa su sonde lah. Su angkat tangan, bilang sudah, katong su bisa tau. Cukup. Cukup, su cukup. Karna memang terlalu berat dulu. Itu sampe kelas berapa tu masih kena? Sampe SMA, Kak. SMA. Dan beta tu paling sering di rumah sa, jarang keluar. Makanya ke orang dong bilang, "Mega ni banyak bergaul, banyak teman." Tapi sebenarnya tu sonde, Kak. Hanya lebih di rumah. Karna be bapa larang katong untuk ke bergaul son jelas begitu, Kak. Ke bergaul son jelas tu buat apa bosong ke harus pi duduk-duduk bacarita yang son ada penting dong, apalagi ke ada rame-rame dong tu, yang son ada dapat nilai tambah dong tu, bapa son mau. Tapi bapa son tau, bapa son nonton ini, jadi be kasi tau, bapa son tau kalo bapa son ada ni, katong ada curi-curi sedikit kan. Pasti ada pi bergaul. Pi bergaul sih, tapi setidaknya katong bisa tau aturan sedikit to, sonde keluar dari apa mestinya begitu. Luar biasa, Ega, Pak. Ini Ega Reke, Pak. Anak camplong ini. Pernah satu kali, be pi sekolah, bangun terlambat, Kak. Jam 10 ko. Terus be bangun ni, memang be rencana be son mo pi sekolah itu, jadi be sengaja bangun terlambat. Jadi waktu be bangun bagini, waktu bilang, "Kenapa lu bangun terlambat?" Be bilang, "Ih, ini garu kepala sa." Be bilang, "Sudah, lu angka itu ini parang dong, iko bapa di depan." Bapa suru be tofa di pinggir jalan, langsung orang be muka semua orang lalu lalang. Suru be tofa sampe kapan dong pulang sekolah. Dan itu be kapok, kaka. Ko be di depan rumah su abis samua rumput, bapa bilang di depan rumah tetangga dong pung rumah, coba bapa su suru be cabut samua, aer mata jatuh persetan. Cabut samua orang pung rumput, kaka, tetangga samua pung rumput beta cabut gara-gara son pi sekolah. Sekali pernah be bangun terlambat, bapa tua suru bilang tofa rumput, tapi itu su jam berapa? Jam 11 belum. Pasti bapa tua son akan mungkin suru beta pi lai. Tetap bapa suru be pake seragam pi sekolah. Di jam 11 siang, kaka. Terlalu gila to. Itu su mau pulang ni. Tetap harus pi. Pi dan bapa tua antar sampe katong harus masuk pi dalam kelas. Iya. Begitulah. Itulah, ya. Terlalu unik, tapi bapa mama ni. Didikan orang tua beda-beda dan pasti yang dong mau yang terbaik to untuk anak to. Dulu be bapa ini dapa hujat dari orang ju bilang didik anak dong terlalu keras. Tapi ya harus, kalo beta pun nanti be ada anak, be harus didik begitu. Be harus didik begitu. Harus. Jangan hanya beta kata ya rasa, maksudnya harus rasa. Ini mau balas dendam di anak. Son, supaya dong tau kalo ini dunia ini sangat keras. Jadi bapa tu kasi ajar katong sesusah-susah apanya katong, katong usaha untuk katong son bali utang di orang. Walaupun biar katong makan deng nasi kosong sa, katong sonde boleh hutang di orang atau sampe orang datang tagi katong utang. Itu tu yang selalu be simpan sampe skarang, makanya beta tu berusaha untuk kerja keras mencari uang, kaka. Karna beta sonde mau pada saat beta di titik yang be betul-betul susah dan be harus pinjam orang uang. Walaupun memang ya, katong hidup tu katong butuh orang, ah. Iya. Tapi setidaknya kalaupun katong masih bisa sendiri, ya katong bisa coba sendiri sa. Jadi makanya beta sangat semangat untuk mencari cuan dalam kerja dan di dunia TikTok. Mau usaha-usaha kecil sampe mau RB, apa semua be lakukan, ka. Pekerjaan apa semua be coba. Itulah, kalo katong mau jadi orang tu katong harus coba semua hal. Betul. Kalo katong sonde coba, katong sonde akan jadi apa-apa. Oke, Ega, thank you ya. Thank you, makasih. Terima kasih. Luar biasa hari ini. Beta dengar kata-kata, air mata mau jatuh. Apalagi pembicaraan yang tidak berbobot ini. Pak dosen dong pasti dong, weh, dong akui. Dong dulu tu, dong dulu pernah omong beta tu, kaka. Sapa? Dong dua? Jomar deng Kak Ben. Jomar yang lebih le. Dong bilang apa? Omong bilang, "Ini parampuan ini son jelas muncul katong pung TikTok live terus." Sekarang, sekarang dong yang, sekarang dong yang lupa diri lo. Tau dong yang live, dia su vakum dong yang live. Ini dong kalo nonton dong akan ketawa. Sang. Dong akan cuci katong dua di sini berisi. Oke, bapa mama, basodara semua, terima kasih banyak sudah menonton video ini. Ambil yang baik saja. Ambil yang baik saja. Ambil yang baik saja. Walaupun dapat sedikit saja, sonde apa-apa. Iya, sedikit banyak itu sangat berarti. Sapa pi tau ada yang live TikTok dan memang sonde tau ini hal. Bisa tanya-tanya, bisa sharing, bisa sharing. Bisa langsung DM di Lintah. Nama akun Lintah. Nama akun Lintah, Pak. Jadi kana salon sampe kering. Aduh Tuhan e. Oke, ya, ambil yang baik, buang yang menurut bapa mama semua kurang baik atau jadikan pelajaran. Mohon maaf kalau katong di sini, katong dua di sini ada salah kata atau yang kurang-kurang, sonde ada maksud apa-apa, ya kan? Betul. Ini murni sharing saja. Sharing saja. Mungkin beta dapat rezeki banyak di TikTok, tapi teman-teman yang lain mungkin dong bisa dapat rezeki di lain. Yang penting katong punya usaha sa. Betul. Ega dapat rezeki banyak di TikTok. Karena usaha. Tapi, iya, karena usaha. Tapi banyak juga yang lebih banyak dari Ega lagi. Tapi ini Ega punya pengalaman, mungkin nanti yang lain bisa sharing di sini, silakan. Iya toh. Jadi motivasi lah bahwa kalo memang lu, Tuhan balom kasi lu jalan ke lu kerja di sini, sini, sini. Ini kan ada alternatif to. Kan banyak ada yang bilang tu, kaka bilang, "Lu ni son rasa puas de apa lu su kerja, lu cari uang lai di TikTok." Be rasa selagi katong masih mampu untuk mencari, katong cari sa. Jang pernah katong pantang menyerah untuk ke, ai Tuhan, tambah katong liat orang lain su sukses, katong tambah ke ini, sembunyi diri bagitu istilah. Sembunyi diri bilang, "Eh, sudah su, katong su bisa apa-apa, katong." Itu sampe mati pun bosong son akan bisa jadi orang. Jadi katong harus liat orang, ke contohnya walaupun be selalu motivasi be pu hidup sendiri tu be liat orang yang sukses ka. Contohnya ke be pung kawan-kawan yang dong su sukses itu jadi be pung inspirasi sendiri. Iya. Be liat dong, be harus lebih dari dong. Walaupun orang bilang itu ke haus apa e, dong bilang itu tu sifat son baik ju sih, Kak. Tapi menurut beta masing-masing orang kan dia tau dia pung diri sendiri to. Mungkin dengan itu beta pung diri bisa termotivasi. Termotivasi. Betul. Jadi jangan pernah menyerah, guys. Apa pun itu, bosong gas, coba sa. Mau jual RB, mau jual babi bakar, mau jual apa pun itu, yang penting halal, bosong gas. Karena katong son tau katong dapat rezeki itu di mana. Betul. Be su son pernah tau be dapat rezeki di TikTok itu kayak karena katong gas, coba-coba, semua katong hajar sa. Menghasilkan. Yang mau coba mungkin silakan. Silakan. Dengan teknik marketingnya masing-masing, karena di TikTok kan orang cari hiburan. Hiburan. Ya, jadi kalo dong terhibur pasti. Dan dong pikir beta tu hanya ke dapat uang gampang dari TikTok, Kak. Tapi dong son pernah tau be pu usaha selain dari TikTok tu ada banyak. Be sama be pu orang tua son pernah marah katong untuk usaha apa pun itu, Kak. Be sampe jual RB, Kak, be sampe keliling pi pasar. Pasar Lili, keliling samua pasar untuk be jual. Untuk mendapatkan uang. Abis itu be catering makanan. Katong keliling ke kantor-kantor dong jual. Terus be buka babi bakar. Dulu, tapi dulu. Toh, yang belum. Sementara sambil live TikTok. Oh, sambil live TikTok. Itu tapi yang su kerja kan su kerja, su sonde lai. Son ada waktu lai. Son ada waktu lai. Tapi ada rasa kepengen untuk mau buka usaha, ada. Harus. Ya, semua pengusaha lai. Semua lu gas abis. Semua katong harus coba. Kalo memang bukan di situ, ya sudah sih. Ya, selagi sonde merugikan orang lain, toh. Ya, betul. Yang penting jang bikin rugi orang lain. Betul, betul. Bikin susah orang lain. Bikin susah orang lain, apalagi son boleh. Itu son boleh. Selagi son bikin susah orang lain, ya gas. Jang bikin susah orang tua aja intinya. Apalagi orang tua. Oke, Ega sukses terus ke depan. Siap, Kak Jo, Ega. Kak Jo juga e. Siap. Semoga katong TikTok Peduli tetap. Katong TikTok Peduli harus semangat lagi. Memang karena ada kesibukan ya. Semoga ke depan katong banyak membantu. Lebih solid lagi. Mungkin ada yang baru mau coba-coba di live TikTok dong, dong mau bergabung. Mau bergabung, silakan. Bergabung yang tentunya di situ ada teman-teman, katong bisa sharing banyak hal di situ. Bukan hanya berbagi, katong mungkin ilmu-ilmu yang Ega dong marketing di TikTok seperti apa, bisa lebih intens kotong berdiskusi toh. Oke. Sampai ketemu di video berikutnya.